endormi. Aujourd'hui nous sommes dimanche 21 octobre et il est déjà passé 10h30. Alors on est dimanche, hein, il est tard, mais bon c'est dimanche et en plus c'est les vacances donc on flemmarde un petit peu. Chérie est partie au potager, là les loulous sont réveillés, Kimberly vient de prendre sa douche, eux aussi ils traînaillent hein, parce qu'ils sont encore en pyjama, hein, donc ils vont vite aller se laver, allez go. Alors au menu ce midi c'est un rôti Orloff avec des petites pommes de terre grenaille. Donc c'est les petites pommes de terre du potager qui traînent dans mon tiroir que je sais pas quoi faire avec. Donc vous voyez c'est les toutes petites pommes de terre qui restent souvent qu'on laisse, on prend les plus grosses et en fait il nous reste tout des petites pommes de terre, enfin surtout ceux qui ont des potagers, vous devez savoir de quoi je parle. Et en fait celles-là si vous les épluchez il reste plus rien et donc du coup là je vais les mettre autour de mon rôti. Voilà, ça fera des petites pommes de terre rôties au four. Et avec ça je fais une salade endive. Chérie m'a réclamé une salade d'endive. Le dessert ce midi c'est un gâteau de tante Louise. Alors Angel quand je lui ai dit ça il me dit on a une tante Louise. Non loulou, on n'a pas de tante Louise. Non c'est juste le nom du gâteau. Je sais pas pourquoi il s'appelle comme ça. C'est sûrement parce que voilà c'est un gâteau qui a un vécu on va dire. Et ce soir c'est une soupe réconfortante on va dire, c'est une petite soupe d'automne, c'est un style pot-au-feu mais avec un jarret de porc dedans et des saucisses de Montbéliard. De Montbéliard, voilà, à chaque fois je me trompe. Et la dernière fois dans le retour de course, j'ai confondu avec le nougat. Donc voilà, donc c'est des saucisses fumées dedans que je vais couper en rondelles. Donc voilà pour le menu. Et au niveau programme familial, aujourd'hui c'est dimanche, un petit dimanche tranquille, on a juste un anniversaire cet après-midi, l'anniversaire du filleul de Kimberly. Donc on va aller à son anniversaire, il a 3 ans le loulou déjà. Bon allez, je vais aller remuer les enfants pour qu'ils aillent se doucher aussi et puis je vais me mettre au travail. Allez, tout de suite. Bon, voilà. Allez, on attaque tout de suite le gâteau, donc le gâteau de tante Louise. Alors en fait c'est un gâteau aux pommes, donc c'est un gâteau, il y a une partie qu'on va cuire, donc le gâteau en lui-même, et ensuite sur le dessus on va venir mettre une fois que le gâteau sera un petit peu cuit, donc je pense au bout de 20 minutes je pense. Ouais, donc c'est une fois que le gâteau il est cuit. On va rajouter au-dessus une autre préparation et on va le remettre dans le four pendant 10-15 minutes. Ça va faire qu'il y a une croûte au-dessus qui va se mettre toute dorée et un peu croustillante en fait sur le dessus. Le pipiche que vous entendez c'est rien, c'est Stécie qui est en train de beurrer le moule, donc un moule à charnière. Donc au niveau des ingrédients pour le gâteau, on va avoir besoin, en plus c'est un gâteau quand même assez simple parce qu'on a juste besoin d'un fouet, donc voilà, et qui va être très vite à préparer. Alors, on va avoir besoin de... Alors il y a combien de sucre? 90 g de sucre avec 2 œufs qu'on va mélanger ensemble. On va avoir besoin de 2 pommes que Stécie, je vais donner à Stécie, elle va les éplucher avec le pelle-pomme et ça va les couper en tranches en même temps. On va avoir besoin aussi de farine, donc il y a 170 g de farine dans lequel je vais ajouter une bonne cuillère à soupe de levure chimique. Voilà. Ensuite on a besoin aussi de 30 g de poudre d'amande. On va avoir besoin de 4 cuillères à soupe de lait et 2 cuillères à soupe d'huile de tournesol. Donc on y va. Alors du coup dans le sucre je vais casser mes 2 œufs et je vais les battre ensemble. Oups. Donc comme je vous ai dit, juste besoin d'un fouet parce qu'en fait il n'y a pas vraiment de préparation à faire mousser ou voilà. Donc on mélange. On va ajouter les 4 cuillères à soupe de lait. Alors le nom tante Louise, je sais pas du tout de où ça vient. Je pense que c'est un vieux gâteau en fait et c'est pour ça aussi qu'il est si simple parce que souvent les vieux gâteaux comme ça, enfin les gâteaux qui ont une histoire, et ben on utilisait les ingrédients, enfin les ustensiles qu'on avait à portée de main, tout ça ça n'existait pas, les batteurs électriques, les machins et tout. Donc du coup donc là j'ajoute les 2 cuillères à soupe d'huile. Du coup voilà, c'est souvent des gâteaux qui sont très rapides et très faciles à faire. Là du coup ben, j'ajoute la farine avec la cuillère à soupe de levure.
ajoute la poudre d'amande. Alors si vous souhaitez là, vous pouvez rajouter de la cannelle, des épices, je sais pas, épices mettons à épin d'épices ou du gingembre en poudre, enfin voilà, vous pouvez rajouter ce que vous voulez, des zestes de citron, pourquoi pas aussi. Moi je le fais nature comme ça parce que si je mets de la cannelle on va me dire qu'il y a trop de cannelle et comme je fais pas mal de gâteaux avec de la cannelle cette semaine, je le fais comme ça au plus simple. Donc voilà, la première préparation est déjà faite. Donc je prends mon moule à manquer et je vais mettre la pâte dedans. Hop. Là du coup je vais rajouter les pommes. Alors le pelle-pomme il les coupe déjà en tranches, il les épluche et les coupe en tranches. Donc je coupe juste en deux pour avoir mes tranches de pommes. Et je vais venir les mettre autour comme ça en rosace. Voilà, donc du coup là la première partie est déjà finie. On met dans le four pendant 15-20 minutes et ensuite on viendra ajouter la deuxième préparation sur le dessus. Voilà, Stécie est en train de me préparer la deuxième préparation, donc c'est très simple, hein. C'est juste 100 g de beurre qu'on fait fondre, 100 g de sucre, un œuf et une cuillère à café de vanille liquide. On mélange tout et une fois que la préparation, que le gâteau sera cuit, aura les 20 minutes de cuisson, on va ajouter donc du coup ce mélange œuf, sucre, beurre, vanille au-dessus et on va le refaire cuire 10-15 minutes. La préparation au-dessus va devenir toute croustillante et tout et voilà. Donc là en attendant qu'elle me fasse ça, du coup moi je suis en train de préparer le rôti de porc pour ce soir. Donc c'est un rôti de porc Orloff. Alors très simplement j'ai pris un rôti de porc, j'ai enlevé la ficelle vous voyez qu'il y a autour. Je vais les couper en tranches mais sans aller jusqu'au bout de mon rôti de porc. Un peu comme les pommes de terre qu'on a fait cette semaine. Donc je vais faire des tranches dedans qui restent attachées. Et dedans je vais intervertir du bacon, du gouda et cette fois-ci je vais rajouter aussi des tranches de tomates aussi dedans. D'habitude j'en mets pas mais là comme j'ai des tomates je me suis dit allez soyons fous, rajoutons des tomates. Donc voilà, je fais ça et ensuite voilà, très simplement je vais le mettre dans un plat, l'arroser avec un morceau de beurre, mettre des oignons et de l'ail tout autour. Je vais nettoyer des petites pommes de terre que je vais aussi rajouter autour comme je vous ai dit tout à l'heure et je vais l'enfourner pour 45 minutes on va dire de cuisson. Bon allez, je prépare mon rôti Orloff. De cuisson, donc du coup moi je rajoute le mélange que Stécie nous a fait, donc l'œuf, 100 g de beurre fondu, 100 g de sucre, un œuf et une cuillère à café de vanille liquide et on verse comme ça directement au dessus du gâteau et on va réenfourner le gâteau. En tout cas il a super bien levé le gâteau. Hop. Voilà, et on réenfourne du coup pour
un petit 10-15 minutes, ça dépendra de votre four. Hop, je mets uniformément et voilà. Le gâteau est sorti du four, je vous montre le résultat. Voilà, il est tout doré, tout. Ça sent trop bon dans la maison. Hop, et là du coup j'ai préparé le rôti. Alors je sais pas si vous avez vu, pour tenir mon rôti ensemble, au lieu de m'amuser à tout reficeler et tout, je prends des grandes piques à brochettes et je l'enfonce d'un côté jusque de l'autre. Comme ça le rôti est tenu et ça va plus vite à l'enlever, même quand, plutôt que quand il y a plein de ficelles dedans. Puis c'est plus facile, voilà, c'est plus rapide, plus facile. Donc du coup voilà, j'ai mis mon rôti au milieu d'un plat avec des oignons, de l'ail, un peu de thym, du sel, du poivre, et j'ai mis toutes les petites pommes de terre que j'ai correctement nettoyées autour. Vous voyez, le rôti du coup il est maintenu par les piques à brochettes. Donc là il est 11h41, je vais le mettre au four, comme ça il aura le temps de cuire. Et comme mon four est chaud avec le gâteau, donc voilà, je vais faire ça. Donc voilà, je l'ai enfourné et j'ai préparé aussi une petite salade d'endives. Donc j'ai juste coupé mes endives en tout petits morceaux, voilà. Et dedans je vais rajouter des fromages et des lardons, voilà, que j'ai fait cuire un petit peu à la poêle. Et je ferai une vinaigrette à la moutarde avec. Et je rajouterai aussi des oignons nouveaux. Je vais même les mettre tout de suite. Les oignons nouveaux que j'ai au jardin, que j'ai au congélateur, vous voyez, que j'ai ciselés. Voilà, on va regarder si on peut démouler ce gâteau ou s'il faut mieux attendre. Ouais, tu peux le prendre. Parce que en fait, je suis en train de me dire, si je démoule tout de suite... Ça va faire une catastrophe. Non, je pense pas, mais c'est parce que j'ai peur qu'avec le caramel, avec le sucre là, vous voyez que le caramel prenne et que j'ai du mal à le sortir après. Donc je pense que je vais essayer de le démouler. Je vais prendre un petit couteau à bourron pour passer autour, pour éviter de griffer mon moule. Et on va essayer de le démouler. Gâteau démoulé sans faire de catastrophe. Alors voilà ce que ça donne. En tout cas il sent bien bon ce gâteau. Il sent les crêpes. Qui m'aurait dit que ça sent la crêpe dans la maison. Mais non, hein. Ça sent bon. Et en plus le fait d'avoir mis les pommes comme ça en rosace, on a l'impression que ça fait comme une rose sur le dessus. Tu vois? Si, ça sent la crêpe. Ça sent la crêpe. Bon, on va laisser ça refroidir. Allez, alors du coup, j'ai plus qu'à assembler ma petite salade et puis c'est fini. Le repas y est prêt. Et il est 11h49 déjà quand même. Hein. Mais allez, je vais travailler un petit peu sur le PC en attendant que Chérie arrive. Avec un petit café. Allez, tout de suite. Je prends tout ça pour moi. Tu prends tout ça pour toi? Le rôti. Pourquoi? On passe au fromage. Qui est gourmand? C'est pour le fromage. Je suis en train de te filmer. Tout le monde va savoir que t'as mangé tout. Ouais, c'est bon. Le petit timide là, hein? Gourmand. Allez, bon. Le rôti est cuit. Donc du coup, Chérie va faire son travail d'homme. Hein Chérie? Et il va couper le rôti. Non, il est dimanche, le jour du Seigneur. Ah bah moi je travaille pas non plus, alors il est dimanche. Bah, il y a les gosses, on va les exploiter. Au revoir. Voilà, et les petites pommes de terre qui vont avec. Alors je sais pas, est-ce que je fais une sauce avec la... Non, c'est bon. Non, c'est bon. Bah voilà. Bah non, mais justement, j'allais faire une sauce avec la sauce du rôti. Est-ce que vous voulez que je rajoute de la crème, que je la fasse épaissir un petit peu ou c'est pas la peine? Non, pas la peine. C'est pas la peine? Bah c'est bien. Alors le rôti, les petites pommes de terre et la salade d'endives. Voilà. Et en dessert, du coup, le gâteau aux pommes qu'on a fait tout à l'heure. Allez, la table.
sur le départ. On va y aller. J'ai emballé le cadeau. On le voit hein, que c'est moi qui l'ai emballé. Hein? Hein chérie? Moi il y a des rubans. Chérie a soif. Heureusement c'est de l'eau qui boit. Ouais. Parce qu'il doit conduire après. Bon allez, mettre mes chaussures et puis on va y aller. On va essayer de pas rentrer trop tard parce que voilà. Demain bah nous on est en vacances mais chérie il travaille lui. Hein? Et il est fatigué déjà. Puis en plus j'ai encore plein de trucs à faire. J'ai un peu... On va dire j'ai pas fait grand chose aujourd'hui. Donc du coup voilà, je dois rattraper un petit peu ce que j'ai à faire. J'ai monté la vidéo sur la zone 1 de la maison. Donc du coup ça m'a pris un petit peu plus de temps que ce qui était prévu on va dire. C'est vrai que des vidéos comme ça c'est plus long quand même à monter qu'un vlog. Parce que il y a double montage en fait. Puisqu'après on vous rajoutez votre voix encore dessus. Donc du coup voilà. Mais bon, c'est fait, ça y est. Donc du coup vous aurez ça. Vous aurez déjà eu. Vous avez déjà eu. Ouais. Je dis vous aurez, mais non, vous l'avez déjà eu. Donc du coup voilà. Bon allez, mettre mes chaussures. Puis on y va. Hein? On va aller récupérer Kimberley sur la route. Et puis on va chez ma grande soeur du coup. Allez, à tout à l'heure. Et tout à l'heure il faudra qu'on fasse la soupe aussi. Parce que du coup je l'ai pas fait non plus. Hein chérie? Après, ça dépend si on a faim. J'ai pas fait la... Ah, ça dépendra si on a faim. Ouais. On verra, c'est vrai. C'est vrai que j'ai pas pensé. Mais c'est vrai que souvent quand on mange du gâteau comme ça, sur le coup de 4-5 heures, il y a des moments où on n'a pas trop faim et du coup, dans un sens, c'est peut-être mieux que je l'ai pas encore faite. Au pire, ça sera la semaine prochaine, je la décalerai. Bon, allez, on y va, je mets mes chaussures. À tout à l'heure. Coucou. Alors, il est 18h34. Voilà, on est rentré. Alors, on a mangé du gâteau. Je peux vous dire qu'on n'a pas faim. Alors, ma soeur avait fait un layer cake. Il était très joli. Au chocolat. Mais bon, il était bien bourratif. Donc du coup, il n'y a personne qui a faim. Alors je vais pas faire la soupe. Comme Stacy m'a dit, celui qui a faim. Alors à un moment, Stacy, parce que Stacy c'est une fan de soupe. Hein. Donc j'avais acheté, vous voyez les Roaco. Voilà. Donc j'avais dit en prévision au cas où, quand le midi, si elle veut une petite soupe ou un truc en plus de son sandwich. Donc du coup, il m'en reste quelques paquets. Donc celui qui a faim, je pense qu'il fera une petite soupe comme ça avec un morceau de pain et du fromage. Et que la soupe, je la remettrai la semaine prochaine. Voilà. Donc du coup, en plus comme ça, là, je vais aller prendre ma douche. Et je vais me mettre dans le canapé avec chérie parce que je pense qu'il va se mettre un film. Donc je vais flemmarder pour une fois. Il n'y a rien à faire. Ah, interdit ça. C'est interdit. Mais bon, ça fait du bien aussi des fois. Bah oui, parce que je pense que c'est ce que tu vas faire aussi, chérie, non? Non. Non? Non. Ah, J'ai du travail. ah c'est con pour toi. Ouais. D'habitude, c'est moi qui ai du travail. Enfin, quoi que j'ai encore des trucs à faire, hein, parce que je dois encore répondre à vos commentaires. Donc du coup, mais bon, je peux le faire allonger dans le canapé. Toi, tu vas t'allonger sur le canapé? Ouais, avec mon PC sur les genoux. T'as vu ça où? Et à répondre aux commentaires. T'as vu ça où? Et je vais te regarder travailler. Regarde ici. Tu mets quoi à la télé par contre? Au lion d'or. Mon lit on dort. Alors, c'est ce que mes parents me disaient quand j'étais petite. Quand je demandais, on regarde quoi à la télé ce soir? Ils me disaient, au lit on dort. Alors, au lit on dort. Le 22 juillet. Alors, au lit on dort. Voilà. Voilà, c'était... Et du coup, ma chérie ressort les feintes de mon père. De ton père, même mes parents me le sortaient. Tes parents aussi le sortaient? Ah oui. Ah, je croyais que c'était réservé... Non, c'est pas réservé à tes ta famille. Hein. Bah allez, bah je crois que alors du coup tous les parents ont la même feinte alors. Ouais. Non, je vais mettre 22 juillet. C'est quoi 22 juillet? C'est avec le... C'est une histoire vraie, c'est le gamin qui a... Le gamin. Ouais, c'est un gamin. Qui a tué des jeunes sur une île. Ah oui, oui, c'est ce que ta mère elle me parlait hier. Oui. Ah d'accord. Ouais. Donc du coup bah voilà, on va regarder ça. Comme c'est une histoire vraie. Mais d'abord je vais aller prendre une petite douche chaude parce que voilà j'ai mis mon gilet.
ça fait pas très beau avec ma robe, hein, ça fait un peu mamie. Mais bon, il fait un peu froid. Ah, c'est ça que tu veux faire? Chérie va allumer la cheminée. Ouais, mais bon, comme tu veux sur le canapé, c'est pas la peine. C'est ça, tu vas tout enlever. Donc du coup, bah voilà. On va allumer la cheminée. Première flambée de la journée. Comme tu veux être dessus, c'est pas la peine. Je vais l'enlever. Bon, allez, go. Je vais aller, du coup, ben, commencer à répondre vos commentaires. Ensuite, je vais aller prendre ma douche. Donc, vous allez pouvoir me voir encore une fois, avoir l'honneur et le privilège de me voir sans maquillage et en pyjama. Et je crois que je vais aller jusqu'au bout. Et je vais même sortir la doudoune, la combi. Ah ouais, le remède contre l'amour. Le remède contre l'amour de Chérie qui aime. Hein? Donne-moi un coup de main. Bon, allez, go, je vais aller lui donner un coup de main parce qu'il demande un coup de main à sa fille, mais sa fille a son bébé chat dans les mains et puis hein. Bon, allez, à tout à l'heure. Donc il est 21h30 et ça y est, on a fait notre petite soirée. Elle n'est pas finie, le film n'est pas encore fini. Je me suis dit que j'allais venir d'abord vous dire bonne nuit et puis ensuite je vais aller me relover sur le canapé. J'ai fini de répondre à vos commentaires et j'ai fait ça voilà sur le canapé comme vous avez pu le voir. Chérie a pris la caméra devant la cheminée et devant le film. J'ai fait les deux en même temps. Et là du coup je vais aller rejoindre Chérie sur le fauteuil et puis on va se finir de regarder le film. Stacy elle regarde encore la télé mais sur le PC elle regarde Hôtel Transylvania, je pense que c'est ça. Kimberly elle vient de monter, elle était fatiguée, elle m'a dit qu'elle montait, donc elle montait. Et Angel par contre je pense qu'il est sur son téléphone, il profite un petit peu donc je vais aussi lui dire de descendre son téléphone avant de monter parce que les téléphones sont interdits en haut la nuit. Voilà, donc du coup une petite soirée tranquille, ça fait du bien de temps en temps. Et on n'a pas fait grand chose en fait aujourd'hui hein. Donc je sais même pas si j'ai filmé beaucoup. Mais bon souvent hein, comme d'habitude je vous dis ça et si ça tombe il y aura mais bon c'est vrai qu'aujourd'hui j'ai un doute quand même. Mais bon on verra bien au montage. Au pire ben voilà vous aurez un petit bob. Bon allez là du coup moi je vais me faire un petit chocolat chaud je pense. Et je vais aller rejoindre Chérie sur le fauteuil. Donc je vais vous souhaiter une bonne nuit, de beaux rêves. Et je vous dis à demain pour une nouvelle journée avec nous. Bye, à demain, bisous.